Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajian lang pedang ki ar mamla kata pedang kesorkar jela bat kaharijan panchayat komiti kablalong ha kajan mit singi basa pahnyo trik uno pra arajar ar pulai kalapoi sya kajinya hun ban pen kenria no i basa themator sya kawai pat kajaka yakni kajian lang na penuh sekretariat ha kabala penyat du sembut menteri rangba ba presiden tensong bedairu chairman ka high level committee jong kesorkar jela ha kajian dan nang usembut menteri rangba uba snyo balang dhar uba pe ikatanat penraisor Berkinong ilam ka harijan panchayat komiti lambat kinong pet ya ka gurudwara ki bawana Delhi. Habakran sikilat pathay kubor uba prestun layatho. Ba ka jingilang kalong ka basay so ha ka bala menjur man penkerya i basa at hemator syaka jaka kabadan ka shlem trikam ka shalom municipal board. Uba prestun uloong ba kani ka jaka kadan lupa kumba arpon iwe saw eka na kabenta ban nyamlet baro lai spa saw po atli ki longgi ki badan at hemator. Lapen bet ban aja ka shu sa Shi pan saw eka. Kumta, uba prestun uloong ba kidang don syu sa kattu kat ni gibenta kiba kaharijan panchayat komiti kandet yakren bat kiba saat hemator bat kin sawan biang ban syang sa kawai gajinya lang kaban salong haus nem thamai katahaw kalalingkot arajar at musaw. Uba prestun la benrap ba kumbala menjur lang kajing pen kanria ay kiba saat hemator kan yad bet kumbala rai na do pasingi beningkong bat kasorkar kan yeng bet hakata kanong rim. Dedek, apa nama baki dia kita ke isu bat kabar apa ni ngin nampak lah ban batai ki isu ke mulai discuss nawar ba mentan kalian jok kiru ki patpor sa katu kan ni tayo bakin dari discuss biang rengkat bat ki para nongsong sedang jok yang te ngiyoi ba kacinge keren kolong kapas mutena kapas seiso ba nilai rai lambu dak kaju kasul ba hapo jong katayo kabaan une u benai Januari benai benungkong u hajar aku saw ngin ye penduk biasa si senpat banga kremen skem bah hakata ka jing penduk ngin poison don syaka bakut jong ka meeting ane ka jing penduk kata ade ka bangeran taka ka location ka ne jaka kolong kumi ka tu ka existing ka bandon ta ka don kumba ar eka ko yuan fu mo de kabamenta just opposite tu dah na yang tu ka existing sakawai pak sulong saka sa pasya sulong de kadon sakawai ka bashi eka sau ko 1.4 eka tingat yang kata long kumarong 3.6 acres Kita tahu berapa isu itu 1.4 acres. Akan bompat dake nama lablay ngong pi bila subuh ba kidon lies pa sao poway families lies pa sao are families but gihaban le kini ki high rise building te niyo ngilam ba kampandap kadang rit kecekan kadang ni aisu dia keceka sa 1.4 acres namang ikwa kumong pingal ada konten ba kejingkwa jogin government habang on relocation habang on shifting kan long back complete na option. Kung belum pun kalau lagi plot ibon tay na jaga propose. Karena kata lais pasan dua units. Long lais pasan को आठ water. थोड़ा सा और एक दो पॉइंट है इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसके लिए फिर जनवरी फर्स्ट वीक में मीटिंग होगी हाँ अभी उसके ब्लू प्रिंट है ना उसके ऊपर भी और दोबारा एक बार क्योंकि हम भी अपना जो लोकेलिटी है ना उसमें जाकर सब जितना रेजिडेंट्स है उनको भी बताएंगे कि यहाँ पे मीटिंग हुआ तो इसमें क्या क्या बात हुआ तो फिर मतलब उसमें भी फिर इनको आके बताएंगे कि मतलब हमारा जो वहाँ के लोग हैं वो एग्री है या नहीं है मतलब क्या क्या पॉइंट जो है इन्होंने हम लोग ब्लू प्रिंट में बताया है वही बताएंगे उनको तो फिर फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी हम लोग फिर मीटिंग करेंगे हाँ जो अभी ब्लू प्रिंट दिया है उसमें हम लोग सेटिस्फाइड है लेकिन उसमें और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसको अभी हम लोकेलिटी में जाके डिस्कस करेंगे फिर यहाँ पे आके बताएंगे You see, this is our second meeting. There were few points which we raised in the previous meeting. Some of those points they have considered, and there are certain things which are yet to be finalized, to be decided from either side. So now the HPC people, they will
discuss the issues what we have discussed today in the meeting with their people, and then we'll again discuss those issues in the next meeting that is scheduled to be held in the second week of January. Hopefully they'll discuss, and if they are agreed, then those points will be discussed in the next meeting, and hopefully some solution will be reached. No, see, there is no point which we can tell you that what are to be discussed. That those are the internal points which I think they will discuss with their people, and then definitely will inform, disclose to the media. But first, let them discuss with their people. HPC will discuss, and then will tell to the media.